Эрилик Эристиин оҕолор ийэлэрэ кэпсээн Чаҕаан кинээс ойоҕо Чаабый Натааһа хаҥас өттүгэр сыһыары хатырҕан ампаар салҕааһыннаах ньахчаччы сиргэ быһа тимирбит ампаар дьиэ халҕанын тэлийэ быраҕаат, арҕаҕа сүргүйүллүбүт эһэ курдук часкыйталаабытынан олбуор ортотунааҕы ыһыахха анньыллыбыт сиэллээх, ситиилээх сэтирдэр аттыларыгар кэлэн тула холоруктуу турбутугар, олбуор таһынааҕы саһыл хонууга мустаннар күн уотугар сыламныы таарыйа ырбаахыларын устаннар түһэхтэригэр ууран олороннор, Дыгынтан бэтэрээҥҥини барытын чымпыктаан кэпсэтэн эрэр хас да оҕонньоттор Кинилэр төһө да сэргэхтэрэ мөлтөөн, чой буолбут дьон буоллаллар даҕаны сүрэхтэрэ мөҕөн, сүргэлэрэ долгуйан, омуннарыгар ат буолан бадьаралаан тураннар холтууналаах боруоскаларын булсан ылсыа бокуойа суох дьиэ дьиэлэригэр сырсан бөкчөрүстүлэр. Чаабый Натааһа буоллаҕына кини урут мэнэрийээри гыннаҕына кэбилэнэрин курдук киэбэ таһаата букатын уларыйан хаалбыт, кини сирэйэ саҥардыы буһаары гынан эрэр тыҥа курдук дыгдайан тахсан баран мэктиэтигэр онон-манан кыһыл чымырыыттанан хаалбыт үөһэ аллараа сымыһахтара дабаххайдаах тиир дьабаатын курдук икки аҥы сыллаччы тардан ылбыттар, икки таныыта күөх күөт курдук хапсыҥнас буолбуттар, хаҥас эргэлээх хараҕын халтаһатынан салбыһыннаран түһэн түһэрэн баран уҥа өлүөр хараҕын хатааһын сулуһун курдук өрө көрөн таһаарбыт кыыһырбыт уоҕугар тыынын боптороору гынан ырбааҕытын тимэҕин тэлитэ тыытан уолугун нэлэккэйдээн кэбиспит уонна киэбэ киэлитэ туолуон иннигэр аҥаар өттө хоруо буолбут уот анньар маһы таҥнары тайах гыммыт «Хотоой, хотоой, кэл, кэл!» диэн улаан сайылык хотугу уһук ыалларын уонна соҕурууҥҥу бөлөх ыалларын диэки тула эргийэ сылдьан хаһыытаан баран устунан иэрийэн сөтөллөн барда. «Бу баарбын, бу иһэбин!» диэн хардары ыксаабыт ыгыллыбыт куолаһынан хаһыытыы-хаһыытыы маннык суостаах-суодаллаах дьаҕырҕаҥҥа түбэспит Маайа сордоох икки ыаҕастаах уутун туппутунан хатырҕан ампаары кэннинэн эргийэн хотун көрөр сиригэр быган тахсан кэллэ. Кини икки саҥардыы буһан эрэр дьэдьэн курдук Тэтэркэй иҥнээх, көрсүөтүк алаарыччы көрбүт ыраас харахтаах, сырыынньа хаптаҕай муруннаах, көхсүн ортотугар дылы түспүт араҕас баттахтаах, бэрт ис киирбэх сэбэрэлээх сааһын ситэн хороччу улааппыт кыыс оҕо дьахтар этэ. Сатана аат кыыһа бу муҥнаан сордоон эрдэххин, икки хараҕыҥ тэһэ сытыйан атаҕыҥ тумсугар тоҕуннуҥ, икки илииҥ тоҥолоххунан быстан бүлгүҥҥүнэн мүлдьүйэн хаал, икки атаҕын тобуккунан быстан эмэҕи Эмэһэҕинэн лаҕырҕайдаан хаал, күнүскү ынаҕы ыыр кэм ааста, ханна баран дьөлө тимирэн сыттыҥ диэн баран Чаабый Натааһа уот анньар маһын атырдьахтыы икки илиитигэр бобо туппутунан Маайа диэки утары даадаҥ даадаҕастанан истэ. Ааттаһабын хотунуом, оттон уу баһан кэллим ээ, ынахтарбын сибилигин хом диэн эрдэҕинэ Маайа төбөтүн оройунан уот анньар бастакы дайбааһына күөрэйдэ. Маайа бастакы дайбааһыны иҥнэс гынан биэрэн хаҥас бүлгүҥҥэ түһэттэрэн ыаҕастаах ууларын быһа быһар быһаҕастара тоҕо дьалкыллыахтарыгар дылы сиргэ эллик гына олордон баран куотуох курдук буолан эрдэҕинэ иккис дайбааһын чэчэгэйин үрдүнэн түбэһэн харахтарыттан хата туотун курдук уот чаҕылла түһээт талбааран хаалан өлөрөн эрэр өстөөх атаҕын анныгар умса түһэн биэрдэ. Онтон ыла хотун куҥ эккэ сырбатар күбүргэс бүтэҥи тыаһа сорох ардыгар төбөҕө түбэһиннэрэр кэбиһэн чаллырхас хатаҥ тыаһа уонна Кини аҕылыыр бөтүөхтүүр күрдүргэс көхсүн тыаһа Маайа тыына бараныар диэри часкыйан хаһытыыра бүтүннүү холбоһон ынырыктаах ыар айдаан буолан бүтүн сайылык ыалын чүүччүйэн кэбистэ. Оҕолор бары дьиэ кэннигэр түһэн бараннар, онтон бэркэ сэрэнэн быган көрө-көрө төттөрү түһэн хаалаллар. Улахан дьон бары дьиэҕэ тимирэн хаалан бараннар халҕан быыһынан ыйдаҥардан көрөллөр. Кинилэр бары өлөн эрэри өрүһүйүөх кыахтара суоҕун билинэн, көннөрү сирэйдэрин мырдьыҥнатан кэбиһэллэр. Маннык ынырыктаах атаҕастабылга түбэспит Маайа сордоох хотун таһыгар чиэрбэ курдук эргил эриллэҥниир, иэнинэн лаһайан өрө мөхсө сылдьар, сорох ардыгар иҥиир ситиитин тартаран чиччигинии түһэр, туох да дьаабыта суох, сарылыырын быыһыгар ааттаан элэ-была тылын этэр. Бу айдааҥҥа сайылык ыалын сүөһүлэрэ бары сарылаһа-сарылаһа сырыстылар, кэйиллибит тыһаҕастар ыгымнык оруластылар, кинилэр бу туох айдаана турдаа диэн көрө кэлбиттии олбуор таһыгар хара буору оргутан уонна кур оту сиэн эрэр уот тыаһын курдук куугунаһан кэллилэр. Ыал-ыал ыта бары үрдүлэр, сорох буор Сыбахтаах балаҕаттар кэннилэригэр куттаммыт оҕолор ытаһар саҥалара айдаарда. Оттон бу алдьархай туһулаан таарыйбыт киһитэ Маайа ыксаабыт, ыгыллыбыт хаһыыта бу айдаан ортотугар иҥэн-сүтэн иһиллибэт буолан хаалла. Чаабый хотун бэйэтэ аҕылаан бөтүөхтээн тараччы уҥарын саҕана дьэ санаата дуоһуйан, уот анньар мас уһуктаах өттүнэн иккитэ-үстэ анньан нүгүлүйтэлээн ылан баран саамай бүтэр тиһэҕин сирэйгэ силлээтэ уонна тохтоон маһын сиргэ батары анньан онно түөһүттэн бигэнэ туран аҕалыырыттан бүөлэнэн бүтэн хаалбыт кэһиэхтээх күөмэйинэн бабыгыраан ытамньыйан ыла-ыла саҥаран барда. Ити, ити диэн дьөксө аччыгыйа, дьэ аныгы буруйга сэрэнээр, онно тыыҥҥын иһиллиэм, тымыргын баттыам диэн иһэн соҕотохто саҥатын күүһүрдэн маһынан сири охсо-охсо чэ тор ынахтаргын хомуйумуна манна сэлээнэнэн сытаарыгын аҕын дуо Бэйи, бэйи, ааттаһабын көрдөһөбүн, бардым, бардым, бэйи, ааттаһабын охсума, диэбитинэн Маайа икки быһыта сынньыллан улук буолан хаалбыт атахтарын сыһа тардыталаан, икки тоҥонохторун хамсаппат гына ыалдьыбыт илиилэрин ат буолан ньилбэгиттэн тайанан хаста эмэ үҥүөхтэнэн үҥүөхтээн туран кэлэн баран Аан дойду тоолонун көрбүтэ, били, араас сибэккилэринэн дьалхааланан олорор күөх хонуулар хаан баламах буолан көһүннүлэр, оттон халлаан оройугар турар сырдык күн кытарбыт хобордоох курдук сирилийэн көһүннэ. Кулгааҕар буоллаҕына кытарбыт тимири мууска аспыт курдук сырылыыр, сырдьыгыныыр тыас иһилиннэ. Кини хотунун суоһар дибдиргэниттэн арахсан, аара суолга умса түһүө да буоллар барыа эбит буолан баран, икки атаҕа тимир холуоккаланан ыгыта ылаттаан кэбиспит курдук ып-ыарахан буолан хаалбыттар. Бэрт арыычча аҕыйахтык хардыылаан, үс мас остуолба олбуорга өйөнө түстэ уонна «Оо, өлбүт эбиппин дии, өлбүт эбиппин» диэн эмиэ саҥа таһааран ытаан эҥсэлийэн барда. Аны итиннэ тиийэн дьөлө иҥиэттэн тураары гынныҥ дуо? Ынахтаргын аҕалтыы тат, диэн Чаабый Натааһа тимирэ тимиргэ охсубут курдук сып-сытыытык часкыйда уонна маһын туора талбаатаабытынан Маайа диэки дьулуруйан баран истэ. Маайа киһин сынньыллымаары туох баар күүһүн мунньан, бүк түһэн үс мас остуолба быыһынан тахсан икки атаҕын бэрт арыычча сыһан-соһон буор сыбахтаах балаҕаттар тастарынан сайылык ыалын тас кырыыларынааҕы киэҥ толоон диэки баран истэ. Кини хаккыытаабыт көлүөһэ курдук эҥин араастаан дьоодьуруйан хаампытын көрөннөр билигин кини сынньылла сыттаҕына орулаһан сырсыбыт кэлбит сүөһүлэр бары үмүөрүһэн сорохторо туора-маары тэбэн оонньохолоон ыла-ыла ойоҕоһунан сырсан аастылар. Онтон уун-утары тэпсэн кэбиһиэх курдук сырсан истэхтэринэ биир буор сыбахтаах балаҕантан икки дьахтар тахсаннар аны бу эрэйдээҕи сүөһүлэр тэпсэн кэбиһээри гыннылар дуу дэһэ-дэһэ сүөһүлэри үүртэлээн тиэргэннэрин диэки илдьэ бардылар. Маайа бу эрэйдээҕи диэн тылы сэнэбил курдук истэн абатыйа саныы-саныы ааһан истэ. Кини хараҕа арыычча сырдаан хаан буолан көстүбүт хонуулар күөх дьарҕаалара чуолкайдык көстөр буолан истэ. Кулгааҕар мээлэ сырылыыр, сырдьыгыныыр тыас уурайан тимирдэр охсуспут тыастара бүтэн эрэринии бэрт сытыы чуҥкунас тыас иһиллэн уонна улук буолбут бүтүн туруга арыый хамсатар буолан истэҕин аайы мас чаалкайбыт өттүлэрэ ханан ыалдьаллара чуолаан биллэр буолан истэ. Онтон кини иннин диэки хардыылаабытынан кубулуппакка иһэн сиэҕин тиэртилээн уонна төбөтүн бигэнэн көрөн баран «Оо, сүрүкэтин да сүрүкэтиэн!» диэн саҥа аллайаат кыратык эҥсэлийэн ытаһан барда. Хаҥас бүлгүнүн үрдүттэн тоҥолоҕор тиийэ сытыйбыт ынах таалын сыһыары баайбыт курдук биир кэлимсэ күөх баламах буолбут, төбөтүгэр буоллаҕына ньирэй тамыйах муоһун саҕа муостар уһулута ойон тахсыбыттар. Оттон ырбаахы бүтэйдии ойоҕоһун таманнарын имэрийэн иһэн «Айыккы, айыккы» диэн ылла, уҥа бүлгүнүн үрдүнэн саннын хаптаҕайыгар тиийэ этэ илиитин билбэт буолбут. Бу курдук хара тыа кыыла убахтаабытыныы, этэ-хаана алдьанан туран атаҕастаммытыттан дьөксө буолаары буолан, бу атаҕастабыл туох буруйа суох, туох да буруйа суоҕун үрдүнэн маһы тоһутан туран буолбутуттан уонна кэлии өттүгэр маннык атаҕастабылтан тахсар кыаҕа суоҕуттан хараастан, кини бэйэтэ ханна да баарын билбэт гына уй-май барыталаата, тыынарыгар салгын тиийбэтэҕин курдук тыынын былдьаһа-былдьаһа үөһэ эҕирийтэлээтэ. Ол да буоллар бу хонуу хаба ортотугар тохтоон кэбиһэрэ кутталлааҕын быһыытынан сүүстэн сүүстэ тиэстибит ыллыгын устун атаҕа иннин диэки сыҕарытан истэ. Көҥүс үрдүгэр тиийэ тумустуу туора быһа үүнэн киирбит арыы Тыаны эргийэн, улаан сайылык быста баранар соҕуруу уһук ыаллара көстүбэт буолууларыгар тиийэн баран иһэр суолуттан туораан, титирик ойуур быыһынан балай эмэ ыраата түһээт, кур көтөҕө төрдүгэр олорон, аан бастаан хабарҕатыгар моонньохтуу эриллэн хаалбыт ойуутун дьаабыта биллибэт гына эргэрэн кубарыйан хаалбыт былаатын, ыпсыытын дьайҕатын булан сүөрэн ылан аттыгар уурда уонна били хотуна Чаабый Натааһа хас төтүр буоллаҕын аайы былдьаан ыла-ыла төттөрү биэртэлиир тус-туспа таҥастартан тоҕус абырахтаах эргэ сиидэ сырбааҕытын устан, көхсүгэр төһө хараҕа тиийиэҕинэн чинчилэнэн көрдө. Уҥа ойоҕоһун таманыттан сиһин балык этигэр тиийэ дабаны сууйбут уу уу курдук биир кэлимсэ күөх баламах ортотугар бөтүүк тарааҕын курдук кыһыл чуоҕурдар баар буолан хаалбыттар. Кини бу өттүгэр иҥнэри түһэн олорон бэркэ сэрэнэн ытыһын тилэҕинэн имэрийэ-имэрийэ ытыы олордо, онтон өр соҕус буолан баран хайыттыбыт остоох хантаччы үктэммит ынах этэрбэһин хаҥас атаҕыттан туура тэбэн көрбүтэ, сототун тас бөтөҕө буутугар дылы мас быһа курбуулаабыт сирэ кирис өтүү саҕа логлуу ыстанан тахсан мэктиэтигэр хаан быччыгырыы турарын көрө түһээт, сибилигин охсуллубут курдук часкыйаат кур көтөҕө үрдүгэр нукус гынан бүк түстэ уонна киһи истимээрэй диэн аҕылаан бөтүөхтээн ытыырын быыһыгар һууй һууй диэн улаханнык төлүтэ баран ыла-ыла бүк түһэн сытта. Арай кини аан дойду толонуттан үрдүк, сылҕан тииттэр кылаан чыпчаххайдарын сэниэтэ быстыбыт сиккиэр тыал суугунас тыаһын үдүк-бадык өйдүүр буолла. Ол да буоллар өйүгэр түһээбит кэриэтэ ааһан испит эрэйдээх олохторо охсуллан бардылар. Кини хайдах эрэ Боотур күөлүн үрдүнээҕи бэйэлэрин кыараҕас балаҕаннарын иһигэр сытар курдук сананна. Өлбүтэ сэттэ сыл буолбут аҕата Бабыкый оҕонньор ырбааҕыта суох талкы тылын курдук итириктийбит тоноҕос уҥуохтардаах сиһинэн кини диэки буолан олорон туу өрөрө бу баар курдук өйдөннө. Ийэтэ Кылаакый Моторуна Хотонуттан тахсан хаҥас оһох чанчыгар олорон табаҕын сыпсырыйабын диэн тумнаста сыһа-сыһа иэрийэн сүтэллэрэ хараҕар бу көстөргө дылы гынна. Бэл диэтэр барытын чымпыктаан аҕата туу маһын туора ытыран олорон «Доҕоор, Моторуна, оҕоҥ хоргуйдаҕа буолуо, туохта эмэ булан аһат» диэн бүтэҥи куолаһынан бүлдүргээн саҥарарын, Моторуна буоллаҕына «Тоҕойуом, чыычааҕым, үөрбүт мунду сиэҥ дуо, хайа үүт иһиэҥ буолаарай» диэн туох баар аһын таллара сатыырын өйдөөн баран ордук бөтөн харан ытаата. Онтон Моторуна сэллик буолан өлөр охтуутун охто сыттаҕына, аҕалара бэрт аҕыйах хонукка ыарытан өлөн хаалбыта. Ол өлбүтүн кэннэ бокуонньук кыараҕас балаҕан таҥара аннынааҕы бастыҥ оронун быһа тыылан сыттаҕына, Моторуна эрэйдээх хаҥас оронтон туран дэлби түһэрэ Түһээри титирэстии-титирэстии олох маһынан тайахтанан өлбүт киһи иннигэр тиийэн туран «Доҕоор, Баһылай, оҕоҕун Маайаны ким илиитигэр хаалларан бардыҥ, буойалаах буолбут киһиэхэ миэхэ дуо?» диэн баран сүр ынырыктык эҥсилгэннээхтик икки уолугун оҥхойун түспүттэрэ быгыахтыы-быгыахтыы ытаан сордоммута. Ийэтэ өлбүт киһини кытта кэпсэтэриттэн Маайа куттанан эмиэ сарылыы-сарылыы ытаабыта, онтон сааһыгар тиийэн моторуна өлөн, Боотур күөлүнээҕи балаҕан сип-сииҥэстик бургучуйбут буруота уурайбыта. Маайаны икки ынахтары Чаҕаан кинээстээх ытыстарыгар түһэрэн ылбыттара, оччоҕо Маайа 11 саастаах этэ, онтон ыла билиҥҥэ дылы сэттэ сыл хамначчыт буолан көлөһүнүн сиэппитин, хайдах атаҕастаммытын, хаста астамматын, хомойон ытаабытын барытын өйдөөтө. Уһугар тиийэн кыыһай уола Бүөтүр уолу өйдөөтө. Арай күн анныгар дьиҥ ис сүрэҕиттэн Бүөтүр уол эрэ кинини таптыыр. Ону даҕаны кинилэр Чаҕаан кинээстээхтэн уоран көрсөллөр. Бу курдук ытыырын быыһыгар барыны бары саныы сытан, Маайа быһыта сынньыыттан ньамньырайбыта уонна киэһэ хойут утуйан сарсыарда эрдэ туран куруук уутун ситэ утуйбакка улук буола сылдьыбыта тарданнар устунан түҥ-таҥ барыталаан иһэн утуйан барда. Күөс бастыҥа быстыҥын холобура Маайа быһыта сынньыллан кыһыл бэлиэлэринэн бэлиэтэммит элбэх промышленностаах, элбэх ииччэҕэй-бааччаҕай тимир суоллардаах, хара точкаларынан бэлиэтэммит бэрт хойуу куораттардаах, дойду географическай картатын курдук чуоҕурдаммыт эҥин этин үрдүгэр күүгэстэр диигинэстилэр, сахсырҕалар сааҕынастылар. Били Чаҕаан кинээс ойоҕо Чаабый Натааһа ыксаабыт ыгылыйбыт күнүскү ынаҕа эбии хойутаата. Маайа түһээтэҕинэ Чаабый Натааһа бу сатана аат кыыһа манна кэлэн утуйа сытар эбит дуу диэн хаһытаабынан килэбэчийбит биилээх батыйа курдук тимиринэн курбуулаан түһэрин түһэрин эрдэҕинэ хаһытаабытынан олоро түстэ. Кини бу олоро түһээт манна Чаабый хотун суоҕун уонна батыйа торҕо биитинэн саайы саайыы түүл буолбутун өйдөөтө буолан баран, ол оннугар ынах хомуйуута хойутаан алдьархай буолбутун чуолкай өйдөөтө. Ол кэннэ кини бу түүлгэ көстүбүт батыйа куһаҕан төлкө бу ынах хомуйуута хойутаабытыттан бүгүн кини кырдьык курбуулаах түһүөн сөптөөҕүн өйдөөн куйахата күүрдэ этэ халаста, уҥуохтара кыйда. Сордоох бэйэм даҕаны өлүөх быатыгар манна кэлэн умса сытыйан хаалбыт эбиппин дии диэн сибигинэйдэ уонна устубут этэрбэһин кэтэ-кэтэ сыҥсыйан ытаан барда. Кини эт-этэ бүтүннүү нүөлүйэн, өйө-санаата туймааран ордук балаҕадыйбыта арыый уоскуйан сэргэхсийэ түспүт. Онон кини бу манна кэлэн алдьархай быатыгар утуйан хаалан күнү-дьылы тарпытын, бэйэтин түргэн хаамыытынан төһөтүн эмэтин ситиһээри доҕолоҥноотор даҕаны түргэнник хааман содьороҥноон, дириҥ көҥүс хааһын үрдүнэн кэрийэ кыараҕас ынах ыллыгын устун бара турда уонна хотунугар туох диэн эппиэт этэн тыыннаах хааларын туһунан өйгө-санааҕа түстэ. Арай дьол быатыгар ынахтарын бу иннинээҕи чугас толоонтон буллун оччоҕо туруйалаах үрүйэ ыһыытыыр баһыттан тахсан булуталаатым диэн этиэ этэ. Итини хотуна кырдьыктаннаҕына биир суол сынньыттан быыһанар өттө диэн ол буолуо этэ. Кини ол курдук уҕайа Санааны санаабытынан үрэх буомун мүлчү түһэн киэҥ толооҥҥо киирэн иһэн эргиччи көрүтэлээбитэ үрэх үөһүнээҕи арыы талах саҕатыгар муоһугар чэҥкээйилээх мастаах саадьаҕай атыыр оҕус турар эбит. Онтон Дьөксө нэмийэн талах иһин диэки көрдөҕүнэ утум-ситим ынахтар тураллара көһүннэ. Урут кини ынахтара туралларын көрдөҕүнэ булбут үөрүүтүттэн барыларын биирдии ааттаан ыллыы-ыллыы кэлэрэ. Ол оннугар билигин ытыы-ытыы доҕолоҥноон хааман иһэрин көрөннөр ынахтара атыҥыраан үргэн тигинэстилэр. Үрэх хотугу айан суоллаах салаатын таҥнары биир сатыы киһи күөх сэбирдэх дэйбииринэн сапсына-сапсына кэлэн иһэрин көрө түһээт, сааппыт быһыынан ытыырын тохтотон эргэ былаатынан сирэйин дьукку соттон доҕолоҥнуурун биллэримээри атаҕын көнөтүк тарда сатыы-сатыы үргэн сырсыбыт ынахтарын күөйэ хааман истэҕинэ киһитэ чугаһаан кини диэки суолтан туораан тахсан истэ. Тоҕо суолтан туору-туору туох эрэ наадалаах киһи курдук миэхэ кэлэр киһиний диэн дьиктиргии санаан үчүгэйдик бодуйан көрбүтэ, хата били кини бэйэтэ ахтар, мэҥийэр киһитэ буолан хаалла. «Нохоо, тугу иһиттиҥ?» диэн бастаан эйэҕэс куолаһынан кэпсэтэн иһэн бөтөн харан ытамньыйан барда. «Тугу да истибэтим. Тыый, Маайа, бу хайдах буоллуҥ?» диэн кыаһай уола Бүөтүр ситэ чугаһаабакка тохтоон туран кэбистэ уонна тугу да саҥарыан булбакка сэбирдэх дэбиинэн сирэйин туора-маары сотто турда. Мин бу айылаах буолан хааллым диэн баран Маайа харытын ньыппарынан көрдөрүөх курдук буолан иһэн улаханнык саҥа таһааран ытаан барда уонна үрдүк дулҕа үрдүгэр олоро түстэ. Бүөтүр эдэр ыраас сэбэтэ дьүдэйэн киэҥ саһархай харахтара кылдьыыланан бардылар. Ол кэннэ тугу да саҥарбакка өрүт үрдүгэр көхсүнүн этитэ-этитэ тэпсэҥнии турбахтаата, онтон оргууй аҕай чугаһаан кэлэн Маайа күөх балымах буолбут харытын бобо тутта. Хотунум Чаабый Натааһа диэн баран кыыс тугу да кыайан эппэккэ ытыы олордо. Сыста дуо, Бүөтүр эмиэ сыҥсыйбахтаан ытаан барда. Маайа ытыырын быыһыгар хотуна хайдах сыспытын, кини туохтан боруоктаан сыспытын барытын кэпсээн барда. Бүөтүр буоллаҕына Маайа бүлгүнүгэр көхсүгэр баар баһастарыгар бааҕытын арыйан көрүтэлээн истэ уонна кини ордук көҕөрбүт наҕарбыт киһи этиттэн атын дьүһүннэммит баастары көрөн баран тугу да саҥарбакка уоһун быһа чыпчырыйталаан кэбиһэ-кэбиһэ сирэйин мындыччы туттан олордо. Ити айылаах буолбут атаххын этэрбэһиҥ да хоччохойо ыга тутан кыайыыһы дии-дии Бүөтүр хороччу хаппыт этэрбэһин ылан куолайынан хам кум тутан имитэн барда. Маайа кинини киһи биэбэйдиирин аан бастаан манна көрдө уонна син миигин аһанар киһи баар эбит ээ диэбиттии ытыырын тохтотон уоскуйда. Бэйэҥ даҕаны куттаҕаһыҥ бэрт, миигин кытта үнүрүүн барсан хаалбытым буоллар бу өлүүгэ түбэһиэҥ суоҕа этэ. Маайа ынахтара суолга киирэн субуруһан дьиэлэрин диэки бара турбуттарын көрөн баран ынахтара кинитэ да суох тиийэннэр дьэ эбии алдьархай буоларын өйдөөн туран бараары өҥдөҥнөөтө ону буллаҕына Бүөтүр ырбааҕытын эҥэриттэн самнары тардан хат олордон кэбистэ. Эйигин хаһан чэчэйдээн киһилии араарыахтара диэни саараҥныыгын. Кырдьык миигин сөбүлүүр буоллаххына кырдьык Холбоһуом дии саныыр буоллаххына, аны кинилэр модьоҕолорун иккиһин боҕуйума, сибилигин барыах, диэн баран Бүөтүр туран Маайа бураллан сирэйигэр түспүт баттаҕын имэрийэн көннөрө-көннөрө дьиҥ киниэхэ мэҥийэр быһыытын биллэрээри сүүһүттэн сыллаан ылла. Сөп буолуо этэ, буолан баран хайа иккиэн түбэһээйэбитий? Эн үрүк-түрүк сылдьар киһи мин иннибэр киирэн биэрэҥҥин өлөөйөҕүн. Маайа бу дьыала кэлин өттө туоҕунан туолуйарын билбэтиттэн муҥкуксуйан, саараан тугу гыныан булбакка айаҕалыы сатаан дулҕа отун үргүү олордо. Аҕабыт буоллаҕа дии, кылаабынайа, диэн Бүөтүр кэпсээн барда. Аҕабыт биһиги өттүбүтүгэр турдар эрэ бэргэһэлэнэн кэбиһиэхпит, оччоҕо ама да Чаабый кинээс буолтун иһин кини тугу гыныа буоллаҕай? Оттон оннук буолуо этэ да аҕабыт тоҕо биһиги өттүбүтүгэр буолуой? Аҕабыт биһиги өттүбүтүгэр буолуо дии саныыбын. Мин киниэхэ биир олус үчүгэй ат сыарҕатын кырааскалаан оҥорон босхо биэрэн турабын уонна быйыл сайыны быһа аҕам оҕонньор Боотур күөлүн соботун күн аайы биирдии тымтайы илдьэн биэрэр уонна кини миэхэ кырааскалаах остуол оҥорторорго сакаастаан турар, онон кини биһиэхэ бэрт. Бу аҕабыт дьыаланы барытын быһаарыах курдук кэпсээн Маайа муҥкук санаатын букатын аймаан кэбистэ. Кини түргэн-түргэнник ынахтара барбыт сирдэрин диэки көрүтэлээтэ уонна үргээбит отун ыһан баран ытыһын сотунна. Халлаан оройунан төттөрү-таары уста сылдьар былыттар түбэһэ түһэн күрүлгэн куйаастаах күнү күлүктүү түһэн баран ааһан хаалалларын кытта күн уота сири-дойдуну хат кууһан ылар сиккиэр тыал бэрт кыратык күөх мутукчалардаах лабаалары нусхаҥнатан ыла-ыла астан хаалар. Дулҕа быыһынааҕы ньамахтаах кыра дүөдэҕэ төрөөбүт чөкчөҥө оҕолоруттан кинилэри көҥөөн быыстала суох чаҥыйан чаҥыйан үрүҥ өрөҕөтө кылбаҥнаан төттөрү-таары көтөн чараҥныыр, ыраах ханнык эрэ кэҕэлэр хардары-таары хабыалаһар саҥалара дуораһыйан иһиллэр. Ити эн этэрин курдук аҕабыт биһи өттүбүтүгэр турбатар эрэ мин баҕас туох да урууската суох өлөбүн ээ, Маайа бүтэр тиһэх тылын эттэ. Аҕабыт хайаан да биһиги иннибитигэр туруоҕа, арай ол курдук лыытын мыынан эҥиннээн мундуйдаатаҕына үс ынахпытыттан биирдэрэ байтаһара сылдьар, ону да биэриэхпит буоллаҕа дии. Чэ сөп, мин эйигин кырдьык сүрэхпиттэн-быарбыттан эймэнэн туран таптыыбын, онон барсабын. Баҕарбыт курдук барыта табыллан холбоһон бииргэ олорор күннээх буоллахпытына, бэйэҥ сөбүлээн туран ылан бараҥҥын таҥаһа-саба аҕалыыта суох эҥин диэн сыҕайа сылдьар буолаайаҕын, маннык атаҕастабылтан тыыным эрэ быстыбакка хаалбыт киһини атаҕастыы сылдьар буоллаххына, ол улахан хомолтолоох суол буолуоҕа. Туох диэммин эйигиттэн таҥас-сап аҕалыы мыыныахпыный? Оттон иккиэн эдэрбит, баҕар көлөһүммүтү иҥэриннэхпитинэ ханнык эмэни булан хаххаланан сылдьыахпыт. Ол кэннэ эйэлээхтик олорор иннигэр туох күүспүн барытын ууруом, чэ тур, барыах диэн Бүөтүр Маайаны бэгэччигиттэн туруору тардан ылла. Сэттэ сыл хараҕым уутун тохпут эбэм, улаан, сайылык, бырастыы диэбиттии Маайа киэҥ толоону эрги, эргитэ көрөн баран туран Бүөтүрү кытта хаамса турда. Баҕар аара эккирэтэн тутан ылыахтара, онон сиһи быһыта түһэн суолтан туораан бардахпыт дии диэн Бүөтүр ыйытта. Оттон оҕордук буолумна биһиги суол устун киэптээхпит дуо? Маайа Бүөтүр киэптиэхпит дуо? Маайа Бүөтүр кэнниттэн доҕолоҥнуур атаҕын сыһа тардан хаамсан үрэх хоту эниэтин өрө, өрө тыаҕа тахсан бардылар. Тыаҕа тахсаннар хойуу иһирик ойуур быыһынан икки бүлгүннэринэн күөх лабаалары силэйэн хаамсан бара турдулар. Сискэ туох да имириэр тыастаах иһиллибэт, арай төрөөбүт чаччыгыныардар оҕолоруттан көҥөнөн бытыылкаҕа кутан баран сахсыйбыт доруобунньук тыаһын курдук дырдырҕаһан саҥарсаллара иһиллэр уонна ханна эрэ суор оҕотун үөрэтэлээн дьэ сор буолла диэх курдук куладыйан кыладыйан хаһыытыыра иһиллэр куйаастан ыгыллыбыт мутукча сыта минньигэстик аҥылыйар Кинилэр бэрт наҕыллык хаамсаллар ол кэннэ уруккуттан кэргэннэспит дьон быһыытынан туох да чымаадыһа суох ону-маны кэпсэтэ истилэр. Маайа төһө даҕаны көхсө бүтүннүү тымныы ууну ыспыт курдук мэктиэтигэр дьагдьайан ыла-ыла ньиргийэн ыалдьыбытын иһин ол туһунан тугу да эппэт буолан хаалла. Кини бу айылаах кэбилэнэн баран түөкүн киһи курдук тыанан эргэ сүктэн иһэриттэн бэркиһэнэн бэркиһэнэн сорох ардыгар ымайыах курдук, сорох ардыгар ытыах курдук буолталаан ылар. Оттон дьоллоохтор төһө эмэ энньэлэнэн-сэтиилэнэн, төһө эмэ түҥүрдээх, хотоҕойдоох буолан, хас эмэ атын дыыта таҥастаах-саптаах буолан, урууну бөҕөнү төһөрүтэн, аҕаттан-ийэттэн алгыс бөҕөтүн алҕанан, айдааран сүктээри туран, таҥас иһит энньэ мыынан кубулуналларын санаан, кинилэртэн кэлэйэн сиргэ силлиир. Ол кэнэ соһуччу күн түөртүүр ынах кэмэ буолбутун көрө түһэн, соһуйан дьик гына түстэ. Оннооҕор күнүскү ынах ыанар кэмэ кыратык уһаабытыгар эрэ этэ-хаана эймэнийэр гына сынньыллыбыт эбит буоллаҕына, эгэ билигин туох буолан эрэрэ биллибэт. Тыый, били баҕачы хайдах буолан эрэр буолла? Бүгүн сайылык ыалын өрө сүпсүйдээ буолуо диэн баран Маайа тииттэр төбөлөрүн диэки мээнэ көрөн аһарда. Сарсыҥҥы күнү энчи буолан бэргэһэлэнэн хаалларбыт буоллар, онтон ыла хайдах баҕарар мөҕө-этэ сылдьыа этэ, диэн Бүөтүр холкутук саҥарар. Аны бу дьаабыланан тиийбиппит кэннэ ол оҕонньоруҥ абааһы көрүтэлээн турар дуу? Кини баҕас куттала кыра ини доҕоор, кини туох диэн абааһы көрүөй? Хата киһи эбитэ буоллар үөрүө этэ буоллаҕа. Ийэм өлбүтүн тухары ынаҕын бэйэтэ ыан, аҕыйах сүөһүбүтүн сааҕын бэйэтэ күрдьэн, дэлэ эрэйи көрбөтө, ол кэннэ билигин көрүөҥ этэ. Дьэ, дьиэ-уот бөҕөлөөх дьон буолуохпут. Бу тухары кини хас да алаастар үрүйэлэринэн аастылар, хас да үрүйэлэр быһыта таҕыстылар, хас да аппалар бысталаан истилэр. Көстөн ордук сир тухары суола суох хара сиһи кэтиигэ тахсыбыт сындылыйыы, сылайыы туһунан хайалара даҕаны суҥхарбакка, иккиэннэрин олохторун оҥоһуутугар буолбутун курдук туох да тылы эппэттэр. Көннөрү утатартан, куйааргыыртан ыксаатахтарына бэрт кыратык күлүк сиргэ сынньана түһэрдээхтэр. Оттон Маайа үрдүк эниэлэри өрө тахсыыга этэрбэһин уллуҥа килэрийэн хаалан кыайан тахсыбакка халтайа турдаҕына, Бүөтүр хонноҕун аныттан ылан өйөөн таһаарар. Тыа иһигэр бэрт кыра солооһун курдук сири сирин таһынан ааһан истэхтэринэ Маайа бу бурдук сирин өйдөөтүҥ дуо диэн Бүөтүр ыйыппытыгар Маайа өйдүү түстэ. Бу бурдук сирин Маайа аҕата Бабыкый оҕонньор солообута. Хас да сыл буолан бурдук ыспыттара ийэтэ бурдук быһарыгар батыһан кэлэн манна оонньуур этэ. Ол кинилэр бурдук кылааттыыр лаабыстара үрэллэ сытар эбит. Бу кини аҕата санныгар сүгэн таһан аҕалан туппут күрүөтэ сууллан эмэх буола сытар. Мантан сылтаан Маайа өйдөөтө. Кинилэр сайылыктара ити элэҥнии олорорун, ол тыа быыһынан көстөр күөлгэ 7 сыллааҕыта баар андылыыр дугдалар уларыйбакка бэйэлэрэ бэйэлэринэн хаалбыттарын курдук көһүннэ. Маайа бэйэтэ төрөөбүт-үөскээбит уонна 7 сылы быһа ахтан суураллыбыт дойдутугар кэлэн сэргэхсийдэ. Оннооҕор кини ыалдьарын сылайбытын өйдөөбөт курдук буолла. Сэндигэ Сэндэгэ тииттэр быыстарынан сүөһү ыллыгын устун хаамсан истэхтэринэ, сайылык диэки атыыр оҕус бастаан бүтэ өһөн хаалбыт куолаһынан, онтон чөччөйөн чөллөйөн ис-иһиттэн имэҥнээхтик айаатаан чаҥкынаата уонна бүтүүтүгэр киҥкиэрдээх күөмэйинэн мөҕүрээн киҥинэйдэ. Бу оҕус айаатаабыт саҥата Маайа оҕо эрдээҕинэ ҕитин санатта. Маайа кыра эрдэҕинэ бу сайылыкка олорор эрдэхтэринэ хара атыыр оҕустаах этилэр. Кинилэр ол оҕуһу Сииҥэстиир уола диэн ааттыыр этилэр. Ыал оҕолоро сииҥэстиир уолун маһынан тамнаатахтарына көмүскэһэн ытыыр этэ. Ол курдук оҕуһун көмүскүүрүн иһин ыал оҕолоро соркуобунай ыстаарыһалаах оҕустарын үүрэн аҕалан биэриэх буолан Маайыһы куттууллара. Арай биирдэ кырдьык өлүү түбэлтэлээх соркуобунай ыстаарыһалаах оҕустара буору түптэ күлүн бүрүнэн баран мөҕүрүү-мөҕүрүү күннэр титииктэрин диэки аатын эрэ алтахтаан иһэрэ. Маайа оҕуһун быыһаан ылаары сүүрэн тиийэн тиэргэн далын айаҕын саппыта. Сииҥэстиир уола буоллаҕына Наайа түрбүөннээхпэр дьэ түбэстим буолуо диэх хайалаах сытар сириттэн аа-дьуо тураат икки илин атаҕын атаҕынан түптэ күлүн оттоҕута хаһыйталаан баран хоолдьугунан сууралыы-сууралыы муоһунан буору тоҕута силэйтээн ылбыт уонна муҥ-сор буолла диир курдук ыар нүһэр куолаһынан аймаһыйан мөҥүрээн барбыта. Маайа онтон ыла тугу да кыайан оҥоруо суох буолан бэрдэ титиик үрдүгэр ыстанан тахсан «Айыы тойон абыраа, сииҥэстиир уолугар күүстэ-уохта салҕаа» диэн таҥараҕа үҥэ турбута. Икки мас далы сииҥэстиир уола муоһунан тоҕо баһан кэбиһэн баран, өстөөҕүн иннигэр тахсан өҥүс баһын кыҥначчы таттаран турбута. Онтон соҕотохто чуор мутук тоһото барбытын курдук муостарын тыаһа таһыгыр гына түһээт хапсан ылан омуннарыгар умса төннө түһэн бүдүрүттэлээн ыла-ыла уу дьулайга түсүһэн барбыттара. Арай онтон ыстаарыһалаах оҕустара сииҥэстиир уолун хоолдьугуттан баһан ылан сиргэ тис гына дэлби быраҕан түһэрбитэ. Маайа буолан ыксалыгар «Айыы тойон абыраа, айыы тойон» диэн хаһыытаан эрдэҕинэ ыстаарыһалаах оҕустара кутуруга хорос гына түһэ-түһэ суптурута түһүтэлээн кэбиспитэ. Сииҥэстиир уола буоллаҕына өлөн эрэр бэстилиэнэй тиһэх орулааһынын орулаабыта. Онтон оҕус орулуур саҥатын истэннэр чугас ыаллар дьонноро сырсан кэлэн быыһаан ылбыттара. Ыстаарыһалаах оҕустара өстөөҕүн кыайбыт-хоппут быһыынан мөҕүрүү-мөҕүрүү дьиэтин диэки барбыта. Оттон сииҥэстиир уола буоллаҕына уҥуоҕа халыр босхо баран хааннааҕынан салбана-салбана соруйан булан кэлэн атаҕастаабыллаахтык өлөрөн барбыт өстөөҕүн диэки эриэнинэн көрүтэлээн кэбиһэн баран хат сытан барбыта. Бабыкыайдар оҕустарын төһө да аһыйан ытаспыттарын иһин собообут собулҕатын сииргэ тиийбиттэрэ. Бу оҕус өлбүтүн кэннэ хас да сылга дылы кини айаатыыр сытыы чыҥкынас куолаһа Маайа кулгааҕар хатанан сылдьыбыта. Кэнники сииҥэстиир уола айаатыыр саҥатын Маайа умнан иһэн Муннун хам туттан туран үллэ-үллэ бүтэйдии үрэн кулгааҕынан чаҥкынаттаҕына үкчү оҕуһун хатан куолаһын саныыра уонна бу аан дойду сииҥэстиир уола суох иччитэхсийбитин курдук өйдөөн ытыыр этэ. Ити Маайалаах иннилэринээҕи толооҥҥо айаатаабыт оҕус саҥата Маайа 9 сыл анараа өттүнээҕи олоҕун санатан кэбистэ. Маайа биһиги манан Дьиэрбэҥнээх таҥаратын дьиэтин ыалларын таһынан ааһарбыт табыллыа суоҕа, онон тыанан төгүрүйэн бардахпыт дии, диэн Бүөтүр Маайа ааспыт эгэлгэнин саныы иһэрин аймаан кэбистэ. Чэ, диэн Маайа эппиэттээтэ. Кинилэр сайылык сыһыытыгар киирбэккэ, хоту халдьаайы үрдүнэн сыһыыны элэҥнэтэн көрө-көрө баран истилэр. Күн тиит баһыгар түһэн барда, хас да алаастары аастылар, биир алаас үрдүттэн ыраах турар таҥара дьиэтин кириэстэрэ тыаны үрдүнэн килэбэчийэн көһүннэ. Ону ааһаннар чараас тыаны быһа түһэн, өссө да алаастар тыаларын саҕаларынан кэрийэн, кыараҕас үрүйэ баһынааҕы ходуһа иһигэр олорор кыһыҥҥы балаҕаҥҥа чугаһаан иһэн Бүөтүр «Чэ, бу кэллибит» диэтэ. Балаҕан хоту өттүгэр сыһыары тутуллубут хотон муннугунан сайылык быһыта ааһар эбит. Онон хотон сайылык диэки өттүгэр күрүө эркинигэр икки ынах баайыллан тураллар. Кинилэртэн биирдэрин самыытын үрдүнэн ыы олорор оҕонньор кыырыктыйбыт төбөтө көһүннэ, чугаһаан кэллилэр. «Хайа нохоо, бу хантан кэллиҥ? Бу хайа оҕо кэлистэ?» диэн кыаһай оҕонньор ынаҕын ыабытынан олорон ыйытта. «Чэ оҕонньоор, туох астааххыный, киирэн астаа, мин кэргэммин аҕаллым», диэтэ Бүөтүр хардар диэн Бүөтүр хардарда. Бүөтүрдээх Оҕонньору ааһаннар дьиэҕэ кэлэн киирдилэр, дьиэ иһэ ыал олорор дьиэтигэр маарыннаабат буолла, иҥнэритэ-таҥнарыта барбыт баҕаналардаах, арыттаах хаптаһын ороннордоох, ортотугар быһа тимирбит буор оһохтоох, хас да киинэн сабыта ууруллубут түннүктэрдээх, түптэ сытынан тунуйбут балаҕан иһигэр киирэн баран Маайа ыалдьыт курдук уҥа ороҥҥо олорон кэбистэ. Чаҕаан кинээстээх сэтиринэн киэргэтиллибит баҕаналар аайы сиэллээх эриэн ситиилэрэ тардыталаабыт киэҥ ампаар дьиэлэригэр үөрэммит киһи буолан Маайа атыҥырыы көрдө бу дьиэни. Сотору соҕус буолан баран оҕонньор үүтүн ууран кураанах ыаҕаһын туппутунан көтөн түһэн хаҥас диэки барбытыгар уулаах чабычахха кутуллубут соболор тыастара тойон иччилэрэ кэлбититтэн соһуйан чаллыгыраччы мөхсө түстүлэр. Нохоо, тугу-тугу саҥараҕын бу хайа оҕону батыһыннардыҥ, тоҕо сүгүн кэпсэппэккин диэн оҕонньор киһи соһуйуох курдук бардьыгынаан саҥарда. Оттон ити Чаҕаан кинээстээх хамначчыт кыыстарын Маайаны кэргэн аҕаллым. Кыаһай оҕонньор кийиитин диэки чарапчыланан көрдө уонна тугу да саҥарбакка чабычахтаах балыгын ылан хатырыктаан барда. Оҕонньоор, мин кэргэннэммиппин сөбүлээбэтиҥ дуу? Ээ, кырдьыктаммакка олоробун, доҕоор. Оттон кырдьык кэргэннэммит буоллаххына, киһилии сүгүн кэпсээ ээ, хайдах ыллыҥ, сөбүлээн биэрдилэр дуу, хайдаҕый? Чаҕаан кинээстээх миэхэ сөбүлээн биэриэ этилэр дуо? Оттон быһыта сынньан баран Маайаны үүрэн кэбиспиттэрин булан бэйэбит сөбүлэһэн холбостубут. Оттон ити курдук кэпсээтэҕиҥ дии, мин эн кэргэннэннэххинэ туох диэн кыыһырыахпыный, ити Маайа аҕата Бабыккай оҕонньор биһикки саллар сааспытыгар ыал олорон биирдэ этиһэн көрбөтөхпүт. Кыаһай оҕонньор балыгын солуурга буһара уурбута, тыыннаах соболор хатырыктара дьуккуруйбут ыарыытыгар мөхсөннөр, уота өһүөр дылы ууну чалбааттаан кэбистилэр. Бүөтүр уот кытыытыгар дүлүҥ олох маска олорон барытын сиһилии кэпсээн биэрдэ. Оҕонньор буоллаҕына хаҥас оһох чанчыгар ытыгын үүтүн быһаҕаһынан хаһан ыраастыы-ыраастыы истэн турда. Аҕабыт сөбүлэнэн бэргэһэлээтэр эрэ Чаҕаан кинээс тугу да гыныа суох этэ. Онон сарсыарда эрдэ туран туугун көрөн аҕабыыттаахха балыкта киллэрэн биэр уонна оҕолорбун бэргэһэлээ диэн көрдөһөн ылыннар диэн Бүөтүр кэпсээнин түмүктээтэ. Уонна биир тымтай үөрбүт собото киллэрэн биэр диэ диэн кыаһай көх-нэм буолан барда. Аҕабыт сүрэхтээтэр эрэ ээ, бэргэһэлээтэр эрэ кинилэр тугу да гыммат эрэ буоллаллар ээ, үчүгэй. Хата сарсыарда эрдэ тураммын балыктанан киирдэҕим. Аҕабыт үллэ сытыйбыт бэйэтэ сөбүлээбэтэҕинэ даҕаны ийэбит мускуйан кэм сөбүлэһиннэрээ ини, хайа ол кэннэ Бүөтүр остуолгун оҥороору бэлэмнэнэн эрэр диэн буоллаҕа дии. Чэ-чэ аҕабытта бука сөбүлүөхтэрэ диэн баран кыыһай оҕонньор оһоҕу эргийэ баран иһэн уот анньар мастан иҥнэн оһох уҥа чанчыгар кэлэн тыылла түстэ уонна сааппыт киһи быһыытынан кэтэҕэриин оронугар кэлэн олордо. Хайа тукаам сүбэлэһиэх эрэ, хайа төһө да икки өттүттэн быстыбыт ойдубут дьон буолбуккут иннигэр эдэр дьон буоллаххыт дии, онон иннигитигэр дьол-соргу күүтэр дьоно буоллаххыт. Ити Маҕааһыйа уола оҕус тамыйаҕы өлөрөн малааһыннаан көрүөхпүт дуу? Ону эдэр дьон бэйэҕит сүбэлэһиҥ, диэтэ кыыһай. Бүөтүр Маайа диэки көрөн кэбистэ уонна өр соҕус саҥата суох олордулар. Хайа Маайа хайдах гынабыт, ол тамыйаҕы өлөрөбүт дуо? Бүөтүр ыйытар. Ээ, кэбис доҕор, баара эрэ икки тамыйахтан, диэн иһэн Маайа кыбыстыбыт курдук сир диэки көрөн барда. Сити курдук сүбэлэһэн истэххит дии. Түөс буолан хаалбыт баҕадьы мин тугу билиэхпиний, оччоҕо мэһэмээннээх арыыбытын киллэрэн мин алаадьылыым, сороҕун уокка-күөскэ кутан биэриэхпит, хайа барыны бары сүбэлэстэххэ быһаарыллар куолута буоллаҕа дии. Эн туран күөх отто охсон киллэрэн ити ороннорго уурталаа уонна дьиэҕэ да тэлгэт диэн баран оҕонньор таһырдьа ампаарыгар таҕыста. Ыл оҕонньорго эт, алаадьыны Маайа оҥордун диэн, оҕонньору эрэйдээмэ, мин оҥоруум, диэтэ Маайа, ол кэннэ дьиэлээх киһи курдук кэтэҕэриин кэллэ. Онтон Кыаһай арыытын тутан киирдэ, Бүөтүр алаадьыны Маайа оҥордун диэбитигэр Кыаһай буолумаары былдьаһан көрдө, онтон ыла кыаһайдар уоттара тигинэччи умайан, хобордоох тыаһа сырылаан, сырдьыгынаан, арыы сыта аҥылыйан, Кыаһай оҕонньор уот иннигэр бэригилдьийэн дьиэ дьиэнэн буола түстэ.